Budak Ciamis, kuliah di Bengkulu. Mano lokak orgen lah lamo. Oi, Cek. Nyari orgen siang-siang mak ini. Lamo, Cek, dak denger orgen, Cek. Mano? Oi, Cek, nak ke orgen aku ni, Cek. Dah. Nyari toke. Oke, nyari cowok. Iyo. Sudahlah. Kau tahu dak, eh? Jangan kau cak itu. Ini nih untuk kesayangan aku, Kak Amit tercinta, tau dak ini nih. Ai, hobi makan rumput bae nak injuk bayam. Jadi sayur ni namaknyo dia apa lah, eh? Tok Bang Amir. Iya. Rebus bae, injuk micin, sudah, pening-pening. Lemak apa? Oh, dia tu pemakan segalonyo. Iya, sih aku soalnya baru kali ini lah nak masak. Nah, masak injuk micin bae. Injuk micin bae. Cak 3 sendok. 3 sendok. Banyunyo setengah cangkir. Banyu setengah cangkir. Micin 3 sendok. Micin 3 sendok. Garam, garam? Dak usah. Dak usah. Buyan, makan olokan, nambah bengak lagi kau. Makasih orang baik, makasih abangku, makasih. Kak, Kak, ya. Kak, hah? Kak, makan dulu, Kak. Oh iya, iya. Duduk sini, Dek. Aduh, ya Allah. Nah, Kak, makan, Kak. Makasih, Dek. Kurang apo, Dek, aku ni, Dek, bahagia ni aku. Kakak tuh capek soalnya nyari duit tuh, Kak. Dapat bini cantik, dah, eh. Perhatian pulo. Ai, makasih nian Dindoku, makan ya. Kak, kenyang-kenyang, Kak, ya. Iya, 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 iya. Dek, ngorder di mano kau makanan ini? Pokoknyo ke depan, berhentilah kau ngorder lagi di bibik ini. Ih, ini nih sayur apo jus micin? Dak ado lemak, pahit.